Appíngém kumríksudung ngokké YouTube channel sopé. Silo ngolu Golden Jubilee kangkap gídung, silo third day hoi. Tani silo aipé gídung, mélo komyam silo tani bojéko gíyadung. Odokké jaga so aipé dhuli da. Dhuli bongka guys, ngo pa léngkan bipé. Okkonam da? Dhuliya. Dhuliya. Sordi aye de. Dhuliya, sordi aye kubo. Hey guys, nolu kadung ye pubu kangkata parito kuttiko taniye. Yame mumbure tega gídung aru kangkataka, gate ruisudung gela tani kídém photo soto marisudung. Ngolusin marisupayepé, sé main gate dépé kapoda, sé kadak bonde. Hey guys, taniye, taniye. ভিৰ। বহুত মানুহ আহিছে চাবলৈ। Supak ngolu gate sokké hara sop gadubo. Hara sin taniye aropé. Silo aipé tani gídung, mélo komya mélo odok taniye kamangai silo mutta ngolukké Mising tani Okhom so atí doji. Appíngé silo gídungnam pira. একদম ধামাকা, একদম ধামাকা tani gídung mane. বহুত মানুহ আজি আহিছে ন? একদম ক'বলগীয়া নাই আৰু। TMPK, Takam Mising Porin Kébang. Kai ko tabo? Supak ngolu. Hang to. Attar koko kumsung omta. Ok, ege sumnano mano? Moni yoriye. মানুহ, মানুহ। কাপোৰ দোকান। Mising Youth Festival. Supak ngolu sido photo marisupoye, sido daggela lilamkulo TMP. Supak ngolu Granthamela dém gípoye, Granthamela dém kapoye, kangkap gíye. Mélo kanan time patoima, mélo okai dém food village mane édé hotel patiko khaido mela dém kangkoloi mane time dé gípakkang, émpila supak ngolu gídanna Badugasor dém kapongka, odok pasot supak Granthamela kangkap gídung. Odokké sokké Granthamela dé arombo takbo guys. Sokké prothom sokké ngo Tobom bil gíye. Nolu katíl duta video sém skip mapé. Sokké turpé Granthamela. Granthamela sopésin aipé tani gídung, kadung. Kisumane kitab rídung baru. Ngolusin gígípé da gari do gílat gekula baru ekon dukon ko kitab ko lapang iyeson. Kapoyena baru. Granthamela sésin taniye kintu khaido mela tala bole haj posak Badugasor bolo pak tani bojeyanam pida. Okay guys, video sém katíl. গৰু গোহালি, জাৰ্চি গৰু। Sidé porok dungko ukum pé sage, okay, tractor, édék jat jat dung akim kinmene ma. Guys, nolu katíl duto ngo lukin manggom. Okay, sé supak phul apuné bulum so kodung, apuné singam nge Kangkan kangkan appun dung, ngolu aranglo gayé supak, ganggela photo soto marisuye, video bonaiye kangkítoka. Appun kurusok dama, akédé 80 toka, akédé 70 toka émda. Kangkan kangkan appun dung baru, appun kurus kapoda. Photo sin marisukanda, video ké sin recording kanda. Émpila ngolu photo marisuka aru video sin recording ka. Nolu kabegí dupé. Sé appun sok dama 70 toka émna ludagai. 70 tokai hobo sage, 70 toka émna ludagai baru. Tatka ngolu. Odokké ngolu émdagom rémaipé baru. Bí tani jungle ma. Supak ngolu sé appun koko, ísíng amíng koko sém katobo. Aipé kangkan dagai mane kapodak mane photo marisula video itil dulu dagai émpigela aro kuttuko basi tani jumbatta igumang émpila ngolu ajjoko video dém recording gela sokké gílendungkubo. Supak aru ajjoko kanggela gíkubo, pandal kérang olop gípoyé, sonam kídém kapoyé. Okay guys. Hai, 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 ya. Hai, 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 ya. Supak ngolu sonam kangka gípoyé pandal ring olopé. Élé sonam ambulum ildung supak. Onitom sonam ambulum ildung. Élé lamkola. Karu dukan ngolu pandal longé kabonai do aipé kangkan da kangki do élé ngolu Mising sador ambulum émpé tolo talo to paksa létak, paksang gíla émpé ari létak kapo doko, aipé kangkan da, aipé kapo da, aipé bottorak, aipé bottorak mane pandal sé, bohut mane aipé bohut dangor mane aipé bottorak bonaise. Aru soki dekho, dekho aru kisuman logot dekho pimai karon manu bohut ahise no. Émpila. Guys, ngolu gídakkubo kanggela supak. Dekko katobo. Hondiang kabo. Hondiang kabo. Ampil gídungkubo. Ampil gíkubo ngolu. Hondiang kabo, ampil pohor dolunge. Camera pohor ase. Balloon.